Bravo Andrea, che bel pensierino! E tu, Pierino? Pierino? Ieri ero affacciato alla finestra e ho visto mio zio che aveva un po' di fretta. Teneva sotto il braccio un giornale inglese che si chiama Times. E siccome mio zio non conosce l'inglese, allora ho capito che mio zio probabilmente andava a cagare. Cosi d'oca. U mastru scarpareddru chi pinsau, datu chi avia un cammaruni ranni, a du vizzini u sistimau, p'affittari darrè e varagnari qualchi cosa abbonè abbonè. Subitu ni parlò cu so mugghieri, ci dissi: affittamu lu darreri. Cosi d'oca lestu lestu pittau, a coddra ci misi e supra u vancu lu pusau. Ma so mugghieri Ciocia di supra si ci assittau e u Siloca do darrè si ci appizzau. Un giovanottu chi pi casu passau, virennu ddu cartellu assai invitanti, ci dissi: Signù, ma picchì affitta u darrè e no davanti? Di la risposta ni ristò sbalurditu. Picchì davanti ci travagghia me maritu! Tagghiamu, tagghiamu. Ok, grazie a tutti.